keadaan cuaca di Sibolga itu angin. Anak gengs, anak-anak. Mengintip dari salah gengs. Itu yang di atas itu namanya Bang Firman. Sebenarnya dia itu penyanyi dangdut pinter. Semua lagu hafal. Ya lah angin itu gengs, sungguh kencang. Tapi coba kita pakai bahasa Sibolga. Kencang banget anginnya wah. Nah itulah becak masin. Becak masin Sibolga. Sama yang kayak di Medan. Semua buat bendera merah putih, terutama kami juga. Mana bener? Awan dari sana mengelilingi rumah-rumah. Pohon apa ini? Tumbuhan apa? Lihat gengs, angin itu. Oh my god. Aduh, kencang banget angin di sini. Zup. Sangat kencang. Badai juga mulai menghitam. Macet. Becaknya keren. Oh 1.000. Itu ya Bang Firman dia pintar menyanyi gengs. Lagu apa aja dia bisa. Coba, tapi dihafal dulu sama dia. Lagunya tuh kayak gini guys, lagu Sibolga. Pantang mencari orang nonton. Artinya baru ngeliat yang cewek bohai, apalagi agak bahenol,
kayak gitu. Langsung matanya itu melirit melotot. Di sini dibuat kereta kayak gini aja, pinggir jalan kayak gini. Aman, gengs. Mana dia? Oh iya itu jadi. Hey! Tuh, Ciduk lagi main. Pakai dukai nambok ini hari. Tahu tuh bang? Oi. Apa pula dia yang mulai? Lagi main. Kecil apa namanya itu? Karet Tintin. Terus kembali lagi awannya makin menggelap. Ini orang luar kayaknya satu lebih. Oke, sekian video saya. Ih, ternyata masih kencang, gengs.